With regards to our cases, iti Bausi, ma'am, kasi na po Diyos kat adamit iti nagdalanan nan, I mean, medyo bumababamit as days goes na bumababamit dagiti umay nga may dasdasar nga problema kadagiti Bausi cases tayo. Siguro kat deto iti agapuanan dagiti masansan nga tayo pinagkankandak iti lectures, kati symposiums, iti haalaan nga iti aben dagiti city government of Lawag no dikit di bumabatayo pa iti level iti nadumado mga barangay, iti nadumado mga eskwela tapno iti kastakit iwan-wan tayo dagiti linteg para kadagiti babae kadagiti ubugting. So recently iti pinakakandak iti 18-day campaign nakadado dagiti capacity building tayo, incapacity tayo dagiti apo nga po ng barangays ken kastami dagiti bawdes officers tapno mas mapabeneg or may strengthen dagiti capabilities da and how to manage cases of Bausi in the respective barangays. So the ticket haan lang nga maminsang nga ramidan tayo ma'am, mamindwa kasi iti tiyempo met iti Marso, no Women's Month aramidan tayo Monday Giant ken kastamet nga iti celebration iti 18-day campaign. In fact, insubli tayo ma'am iti Bausi functionality contest among the 80 barangays nga naangay matlang idi recently ma'am kada iti December as part of the 18-day celebration, 18-day to end violence against women kada iti December ma'am. So nakita tayo met nga aktibo dagitoy ken functional dagiti bawdes offices tayo iti nadumado mga barangay ti syudad ti Lawag, and we are so happy nga kasyay nga anungan da dagiti annong da aramiden da ipatpatungpal da dagiti annong da as bawdes officer ken as punong barangay.